Siyavuya kakhulu ngezi ziphumo zomphicotho zincwadi ukuba iphondo noko libonakalise ugxathu oluhle nokusebenza ngokuzinikela indlela ebheka phambili. Usemkhulu wona umsebenzi, imingeni sisenayo ekufuneka siyiqwalasele ukuphucula imeko yeencwadi zethu kwezemali, kodwa umdla nendlela yosebenza ukhona kwaye izicwangciso zikhona zibekiwe, wonke umntu uyasebenza. Abamanejayo funeka bamaneje, abakhokelayo bakhokele khona ukuze kungabikho gxalathelwano, isystem iqhube kakuhle. So siyayivulela kakhulu isebe lezemfundo kwakunye nesebe lezempilo ukuba nalo linyukele ngasentla njengamanye amasebe, phantse onke amasebe abe kanti anikwa iziphumo eziphucukileyo ngendlela yokusebenza nokugcina imali zabantu beli phondo. So amasebe